السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman lôn tuan wal ikram kepada al-mukarram gurée tanyoe bersama Walid dan seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuk kamoe nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kata-kata penghormatan kepada ulôn tuan kepada Abu Muhsin, khatib masjid, dan bapak dari Muspika, bapak KUA, teungku-teungku geuchik, teungku-teungku imum, ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat nyang ulôn tuan muliakan. Bak zameun nyang bacut nyoe geutanyoe ulang beuet, Allah Ta'ala neupeugét geutanyoe manusia berbeda dengan makhluk nyang laén. Neupeugét geutanyoe manusia sebagai raja untuk mengaturnya laut dan darat. Jadi gét meunan nyoe deungon gét geutanyoe brôk manusia deungon dunia nyoe kiban nyang geutanyoe atur lé geutanyoe manusia. Meunyoe meunan di antara laén pakiban geukheun gét, gét di sisi Allah, tapeubuet lagée huköm, lagée ka neupeurintah, tatinggalkan peue nyang ka geutham. Nyan nyang maksud gét geutanyoe di dunia jeuet ureuëng teuhoreumat, akhirat tamong syeuruga. Karena Allah Ta'ala neupeutrön undang-undang keupada geutanyoe manusia dan jin, phon rasul nyang wajéb geutanyoe turi hana lé khilaf 25 phon Nabiullah Adam hingga akhé Rasulullah. Jadi, peuraturan Allah neukirém lé Allah meulalui Jibril neujok keupada rasul, rasul neupeunyata keupada geutanyoe. Kemudian Allah Ta'ala neuibarat, "Ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hai manusia nyang beriman, taat Allah. Lé gata beutaat Allah. Tapatuh peue nyang ka neuyue takeureujakan, peue nyang ka teutham tatinggalkan. Tataat Rasul. Karena peraturan Allah melalui Jibril kepada Rasul yang langsung dari Allah kheun Quran, yang geupeunyata makna Quran lé Rasul teuh kheun hadis. Kemudian, "Wa ulil amri minkum." Teuh ulil amri minkum na hana lé khilaf maksud pih. Khulafaur Rasyidin. Karena Nabi neumarit, "Man ahdasa fi amrina fahuwa raddun." Soe nyang mengada-ngadakan kon nurut masa na nyang na bak Nabi, gobnyan teutolak. Ka. Nyan meunyoe hidayah ka geuseubut lam kitab hadis matan Arba'in. Teuma na saboh teuk hadis, saboh watée Rasulullah neubri nasihat keupada kaum, soe nyang deungoe ru'yah mata geumeuntar dada, seolah-olah nasihat nyang terakhir. "Ya Rasulullah, Nabi neuwasiat keu kamoe saboh wasiat supaya seulamat kamoe dunia dan akhirat." Jadi Rasulullah neumarit, "Lé gata beutatakot keu Allah." Takot keu Allah. Ya. Dan lé hana lé lôn singoh akan takalon khilaf nyang cukup le dalam agama nyoe. Dum na le neupeugah lé Rasulullah 73 macam akan teujadi khilaf. Watée takalon khilaf cukup le, beutamat deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin nyang mahdiyyin. Sunnah lôn beutamat dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Ya. Dum na treb Khulafaur Rasyidin nyang neujamin lé Rasulullah, 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan neuibarat deungon Khulafaur Rasyidin. Teunyata nyang masa 30 thon nyoe, soe? Nyang peurtama Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, 2 thon 3 buleuen. Lheueh nyan Sayyidina Umar 10 thon. Lheueh nyan Sayyidina Utsman 13 thon. Lheueh nyan Sayyidina Ali 4 thon leubeh. Jumlah peuet ureuëng nyan 29 thon 6 buleuen. Tamah 6 buleuen teuk ngon Sayyidina Hasan. Nyan. Meunyoe meunan, watée pedoman Rasulullah neupeugah, "Lé gata beutaikot dua boh sunnah, sunnah lôn dan sunnah Khulafa Rasyidin." Atau ibarat lé Allah, "Ulil amri minkum," nyang hana lé khilaf. Nyan, umpamanya, di masa Rasulullah hana tuléh Quran. Soe cit nyang tuléh? Khulafa Rasyidin. Mulai phon masa Sayyidina Abu Bakar, bandum Khulafa Rasyidin keunong tuléh nyoe Quran. Lheueh nyan hadis dudoe lom. Awai hana tuléh Quran, hana tuléh hadis. Meunan cit di masa Rasulullah azan sigoe. Soe azan dua goe? Khulafa Rasyidin Sayyidina Utsman. Ya. Jadi, le nyang hana trang di masa Rasulullah, jadi neupeutrang lé sahabat. Ya. Dikeue that sahabat, Khulafaur Rasyidin. Jadi, meunyoe nan pedoman agama di masa Rasulullah, Quran dan hadis. Lé geutanyoe, lheueh wafeuet Rasulullah, menjadi pondasi hukum Quran, hadis, ijma, qiyas, tamah istishab dalam mazhab Syafi'i. Ya. Yang pertama, pedoman Quran. Makna Quran han jeuet deuh di geutanyoe. Baru tatu'oh makna Quran, entée neupeutrang lé Nabi. Ya. Contoh jih, meunyoe lam Quran neupeugah lé Allah, "Iza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Meunyoe makna lughat, meunyoe ka lheueh tadong lam seumayang, rhah muka, rhah dua jaroe dan hingga dua singkée, seumampu ngon ulée. Meunyoe nyan nyang kon makna, pakri kiban takalon neupeunyata lé Rasulullah, nyan nyang makna. Nyan, jeuet Quran nyoe neupeutrang lé Nabi, neukirém lé Allah 23 thon. Ya, meunyoe lam Quran hana geuseuôt lhée-lhée, hana geuseuôt rhah jaroe, rhah dok, rhah babah. Jadi, matun ata nyan neupeutrang lé Nabi geukheun hadis. Ya, jadi makna Quran nyan neupeutrang lé Nabi geukheun hadis. Meunan cit makna haba Nabi han abéh muphom geutanyoe, sehingga baru abéh muphom neupeutrang lé sahabat. Ya. Jadi, umpama jih, watée keuneuk wafeuet Rasulullah, di antara Ummul Mukminin nyang sikureueng nyoe geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, di antara kamoe nyoe nyang sikureueng jodoh droeneuh, istri droeneuh, soe di antara kamoe nyang awai seutôt droeneuh, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Soe gata nyang panyang jaroe?" Rupanya watée nyan ureuëng nyang panyang jaroe seunang, berarti awai lôn seutôt Rasulullah meuninggal wafeuet. Teunyata ka kon. Nyan kiban makna nyang neutuju lé Nabi. Nyan, sahabat nyoe ikhlas that-that keu Rasulullah, dan Rasulullah hana sulet. Kiban makna nyang peureulée tateupeue. Meunyoe meunan neupeuriksa di antara ureuëng sikureueng nyoe, nyang paleng le sadakah, nyan kheueh nyan nyang leubeh awai meuninggal. Meunyoe meunan makna dalam hadis nyang panyang jaroe, peue le sadakah droeneuh nyan, nyang tasikureueng. Nyan, soe nyang peunyata? Sahabat. Karena ayat Quran dan hadis le majaz. Nyan. Jadi, meunyoe meunan nyang geutuju haba Nabi nyoe panyang jaroe le sadakah. Meunan kheueh nyang laén-laén nyang hana muphom geutanyoe deungon Al-Qur'an, meunyoe gohlom neumarit lé Nabi. Hana muphom basa Nabi meunyoe gohlom neupeunyata lé sahabat. Ya. Jadi, setinggi-tinggi sahabat, Khulafa Rasyidin. Jadi, Khulafa Rasyidin, masa Khulafa Rasyidin, neuboh masa lé Rasulullah, 30 thon lheueh wafeuet lôn, Nyan pimpinan-pimpinan teuh lôn dalam jangka 300 thon, nyan Khulafa Rasyidin. Atau nyan geukheun ulil amri minkum, nyang hana lé khilaf meubacut pih. Ya. Jadi, peudoman geutanyoe nyoe neukirém lom lé Allah seujarah nabi-nabi nyang awai, rasul-rasul nyang awai, sebagai peudoman geutanyoe di masa zaman umat Rasulullah. Ya. Allah Ta'ala geupeuudép geutanyoe di alam tujoh boh alam. Alam nyang peutama kheun alam zuriet, nyang keudua alam sulbi ureuëng syiek agam, nyang keulhèe alam rahim ureuëng syiek inong, nyang keupeuet alam dunia, nyang keulimong alam kubur, nyang keunam alam mahsyar, nyang keutujoh alam nyang kekal abadan abadi, nyang hana lé maté-maté, hana lé tuha-tuha, meunyoe nyang taát Allah, tapatudoh dan patuh watèe taduek lam bumoe, geubi syeuruga. Bila geutanyoe maksiet, akan geubi neuraka. Jadi, nyang peutama geutanyoe udép di alam zuriet, alam zuriet bina manusia nyang ka neucipta lé Allah, neupasoe lam rueng Nabiullah Adam. Meunyoe cipta nyawöng meusigoe uroe jih, bak trön keunoe u bumoe beutahap. Ya. Watèe geutanyoe di alam zuriet, Allah Ta'ala geuteubiet lam rueng Nabiullah Adam, geupeuudép lagèe geupeuudép jinoe, geupasoe akal, neutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum, hai hamba Lôn, takui Lôn Po teuh?" Qalu bala syahidna, kamoe akui, ya Allah, kamoe saksikan, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh, ya Allah. Nyan jawaban seuluruh hamba, walaupun jeuet keu Namrud dan Fir'aun troh lam bumoe. Kiban gata teuhadab Lôn, kamoe tunduk dan patuh, ya Allah, kiban nyang neuyue kamoe peubuet, kiban nyang neutham kamoe tinggai watèe neukirém lam bumoe. Nyan janji peunoh-peunoh geutanyoe ngon Allah. Barô Allah Ta'ala neumeujanji ngon tanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Bila gata tabeuiman keu Lôn, lagèe tameujanji uroe nyoe tatunaikan janji, Lôn bi keu gata syeuruga di alam nyang teuakhé, alam nyang keutujoh. Tapi bila gata taingkar, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Tapi bila uroe nyoe tameujanji ngon Lôn, singoh watèe tabloh lam bumoe taingkar janji nyoe, gata watèe lumpoe alam teuakhé, hanjeuet lé keu manusia, Lôn cabot sigala hak manusia, kareuna gata han ék taduek deurajat manusia. Janji geutanyoe ngon Allah dan janji Allah ngon tanyoe geupasoe lam Hajarul Aswad lagèe kaset CD. Ya. Jeuet watée geupeutrön Nabiullah Adam, geupeutrön nyang peurtama dua ôn-ôn kayée ngon tôb keumaluan keue dan likot. Nyang keudua tungkat, nyang tungkat nyan jeuet keu uleue watée di masa di Nabiullah Musa beutarông ngon Fir'aun. Nyan nyang geutrön lé Nabiullah Musa. Nyang keulhée cien, peungabisan cien nyan jeuet keu mukjizat watée troh keu masa Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Lheueh nyan Hajarul Aswad. Hajarul Aswad nyoe lagée seubangsa kaset CD. Takalon kaset CD hana sapeue na, tapi watée tapeukusoe bak meusén droe, teubiet rupa, teubiet suara. Meunan kheueh di hadapan mahsyar, singoh di hadapan Allah, watée geupeuwoe geutanyoe alam terakhir, lheueh geuyue sangkakala terakhir lé Israfil, geupeuwoe ingatan bak geutanyoe ubé nyang ka tapeubuet lam bumoe jinoe, ingat teuh lagée malam nyoe ngon singoh beungoh, walaupun jinoe ka tuwoe teuh, ingat keumbali. Geukeumbali lom Hajar Aswad geuputa, baru tangieng geutanyoe tameujanji ngon Allah jameun muwoe ingatan. Takheun, "Inna kunna an haza ghafilin." Ya Allah, janji nyoe tuwoe lôn watée lôn duek lam bumoe. Janji nyan nyang na teuingat sidroe Rasulullah, geutanyoe laén bandum tuwoe. Ujeuen nyoe keuh wajéb tabeuet mangat tateupeue Allah Taala ka lheueh na janji ngon tanyoe, tanyoe tameujanji ngon Allah. Ureuëng nyang hana siap beuet jinoe, hana geutem keu arah droe, geukheun na uroe nyan, "Inna kunna an hadza ghafilin." Ya Allah, janji nyoe tuwoe lôn lalée lam donya. Ipeungeut lé nyoe, ipeungeut lé syaitan. Seukiranya lôn tem deubeuet, lôn tem deungoe, lôn tem amal, hana meunyeusal. Nyan, nyoe keuh seubab wajéb tabeuet, mangat tateupeue geutanyoe ngon Allah ka lheueh tameujanji jameun. Nyan geukheun alam zuriet. Kareuna bak geutanyoe manusia, udeb geutanyoe manusia kiban na jasad, na roh. Nyan. Jadi nyang roh nyan, nyan keuh neudroe teuh asli. Jasad nyoe anggota tujoh sebagai pinjaman. Jadi, nyang droe teuh asli nyan keuh nyang meujanji ngon Allah jameun. Jadi, tujoh boh anggota sebagai kenderaan bagi jaweueng geutanyoe untuk melaksanakan tugas nyang geujok lé Allah. Tujoh boh anggota nyoe sebagai kenderaan di jaweueng. Ka sép tugas, kenderaan nyoe lagée geutanyoe jak u Peneng. Taék di Belawan, taék feri, trok Peneng tinggai lam ié disinan. Ho tajak-tajak, watée tawoe, tinggai lam ié cit disinan. Meunan kheueh geutanyoe bluh lam donya, umu 120 uroe lam kandong, geupeusapat tuboh ngon jaweueng. Uroe ka sép tugas, jaweueng nyoe ka seuleusai tugas, tapakék ngon hana, anggota tujoh, lagée tanyoe jak u Peneng ngon feri, tinggai lam ié disinan. Geutanyoe ka sép tugaih lam bumoe, tanoh, nyoe tujoh boh anggota tinggai lam tanoh. Nyan, karena nyang brôk tuboh, tujoh boh anggota nyoe tujoh nyang brôk. Nyang jawöng lagée biasa. Nyan, lagée nyang meujanji ngon Allah jameun ngon nyang jawöng. Karena watée tatrôn lam bumoe geupeupinjam tujoh boh anggota nyoe sibagai alat beukeureuja. Ya, jadi nyang brôk tuboh, jawöng iban nyang ta-useuha jinoe, meunyoe geutanyoe taat, geupeugét lom keu manusia. Geutanyoe hana taat, hana lé jeuet keu manusia, peunyesalan abadan abadi. Jadi, alam nyang keudua, alam sulbi ureuëng syiek agam. Alam nyang keulhée, alam rahim ureuëng syiek inong. Allah Ta'ala menyatakan, "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqal insanu min ma'in dafiq." Hai manusia, bék lupa daratan gata, cikalon jeuet gata kiban geupeugét lé Allah. "Falyanzuril insanu mimma khuliq," kiban geupeugét. Geupeugét gata dari ié nyang teudafuk-dafuk dalam sulbi ureuëng syiek agam, meuminah lam rahim ureuëng syiek inong, alam nyang keulhée. Nyan, gata lam sulbi ureuëng syiek agam, meuminah lam rahim ureuëng syiek inong, 9 buleuen biasa atau 13, 4 thon, lagée Ibu Syong hamé 4 thon, Ibu Walid 2 thon, sidib-dib hamé 6 buleuen. Nyang meunurot lam pangan dokto udeb. Ya. Meunyoe meunan, watée keuneuk lahé, manusia nyoe yo that-that mandum. Geutanyoe manusia watée keuneuk lahé yo that-that. Dak jeuet bék jadeh lahé. Tapi watée ka lahé hantom soe lumpoe eunteuk woe u alam kandongan. Karena nyang watée alam kandong pajoh makanan ngon pusat. Peue makanan darah, 9 buleuen nyan tapiep. Tapi untuk lahé keunoe donya ya that-that. Tapi watée ka lheueh lahé hantom soe tem woe lé keudeh. Hana ureuëng nyang galak woe u alam kandongan. Pajoh makanan ngon pusat, pajoh darah 9 buleuen. Nyan meunyoe taci pagat ulang tahun sigoe, tabi darah 9 buleuen nyoe, tabeuet saboh cepe, kuat lah. Iteunak teuh. Beungéh geuh. Nyan keumeunan perbandingan alam lahé, alam kandungan dengan alam dunia. Meunan kheueh ala ureuëng-ureuëng nyang berhasil di alam dunia. Geutanyoe taat, tunduk dan patuh, ya keu maté. Padahai watée lheueh maté, ureuëng nyang taat Allah tapeupah woe keunoe lam donya hana lé. Han. Karena nikmat nyoe lagée lam kandong pajoh makanan terbatas, meunan kheueh nikmat lazat donya terbatas. Meualam, meumandang ngon alam barzakh, walau alam syurga. Nyan. Bagi ureuëng nyang taat Allah, tapeupah woe lam dunia, hana lé. Hai droeneuh presiden su bansaboh dunia, sidroe droeneuh pimpinan, hana lé cit. Nyan ureuëng nyang berhasil, ureuëng nyang taat Allah. Ureuëng nyang hana berhasil, penyesalan. Baru takheun, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah. Ma aghna anni maliyah," hana faedah lôn meuharta. Ka binasa sultan. Umpama jih, jinoe na sawét geutanyoe 15.000 hektar. Na méuh 15 ton. Dalam 15.000 hektar, watée taéh lam uruek padum geubi? 2 meter. Nyang ka tadroe teuh hana ureuëng ba u teungoh sawét keudeh, tanoh umum. Na méuh teuh 15 ton, padum nyang taba? Lhée lapéh kafan. Ya, "Ma aghna anni maliyah," hana faedah lôn harta. Hana ka binasa keusultanan. Karena enteuk abéh umu geutanyoe, harta hak ureuëng udeb lontong siat teuh. Asoe nyang indah hak ulat, tuleueng hak tanoh, teuh cit nyang woe keudroe teuh, nyoe kheueh amal seumayang, gét tajaga seumayang, gét tapeubuet ibadah, nyan nyang seutôt geutanyoe. Lé ureuëng nyang hana ibadah, peunyesalan abéh-abéh, watée, "Ma aghna anni maliyah, halaka anni sultaniyah." Hana faedah harta, seukiranya lôn ngui harta bak zakeuet dan lôn bak buet keubaikan, lôn ngui tuboh lôn bak geuyue seumayang lé Allah peue nyang geupeurintah. Na beumakna, tapi hana yuem lé. Nyan dub le harta tinggai bak harta, nyan dub le nikmat tinggai bak nikmat, hana sapeue piléh. Nyan ureuëng nyang hana geupakée udeb bak amal ibadah, peunyesalan abéh-abéh. Jadi lé ureuëng geutanyoe nyang tem taat Allah, seunang jipeubah woe lam dunia keunoe hana lé, han lé, han teuh woe. Karena ban teumeung nikmat nyang meulebihi. Ya. Jeuet Allah Taala geutikem peudoman lom. Di antara laén masa Nabiullah Isa alaihi salam neukirém utusan lé Nabiullah Isa. Hana ladôm jak droe, ladôm neukirém utusan sahabat. Ureuëng Hawarin, ruhban, neuyue jak ba agama. Watée saboh watée neukirém, "Iz arsalna ilaihim itsnaini fakazzabuhuma." Neukirém dua droe utusan lé Nabiullah Isa u nanggroe Intakiyah. Geupakat beuriman ureuëng nanggroe nyan lé utusan Nabiullah Isa, sahabat Nabiullah Isa, hai tem. Dudoe jipeunjara ureuëng dua droe nyan. Jeuet jadi lé Nabiullah Isa neukirém siat teuk, "Fa'azzazna bitsalitsin." Dikirimlah sidroe ureuëng nyang keulhée Syam'un untuk jak bak ureuëng dua nyang ka lam peunjara. Droeneuh nyan neujaklah bak raja, seolah-olah droeneuh nyan awak raja cit. Lôn deungoe daulat tuanku na awak laén jak nanggroe geutanyoe, jak peukaco nanggroe geutanyoe nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Ho nyoe, hai ka tapeunjara lé. Meujak tacikalon ilée. Nyan jak teuk. Karena di raja nyoe geupike awak hebat dan geupike kawan, watée troh keunan geutanyong lé Syam'un bak ureuëng dua nyoe, bak ngon geuh, "Hai sob pane awak kah? Weuek keu nanggroe kamoe keunoe." Geujaweueb lé ureuëng dua droe nyoe, "Kamoe utusan Nabiullah Isa alaihi salam." Watée geuyue jak peugah, geuyue jak taát Allah, geuyue jak ba agama nyang seubeuna. Karena meunyoe tanyoe taát Allah, geubri singoh syeuruga di uroe kiamat, meunyoe tanyoe maksiet akan geubri neuraka. Ah, meunan, eh? Cuman, nyan ban daulat tuanku, taci udeb ureuëng maté, jeuet cit. Oh, taci lah. Tuhan geutanyoe, jeuet. Tuhan geutanyoe han. Kheun raja, Tuhan geutanyoe han jeuet udeb. Oh, taci bak awak nyan. Kheun Syam'un, padahai cit ngon seolah-olah kon ngon. Nyoe kamoe meunyoe gakah utusan Nabiullah Isa, teuntée na mukjizat nyang geutanggong lé Nabiullah Isa. Udeb ureuëng maté jeuet keuh? Jeuet deungon izin Allah. Daulat tuanku, na ureuëng maté nanggroe geutanyoe, na ka maté dah. Tanyong, oh na aneuk keuluwarga jih, tujoh uroe ka meuninggai, hana tanoh lom gohlom trok nyoe ayah bak salah keuluwarga. Bujak tajak keunan. Buet cit jak ka bak sajan kamoe, udeb ureuëng maté, meunyoe han mangat kamoe beriman. Meuteumé kon ngon. Di Syam'un, di ureuëng dua geumeudoa deungon cara trang, Syam'un geumeudoa deungon syiek. Geubeudôh ureuëng maté nyan nyang ka maté tujoh uroe. Geutanyong lé Syam'un dan ureuëng dua nyoe, "Kiban peuristiwa maté?" Umi, "Peunyosalan that-that lôn hana iman. Rupanya geutanyoe hana iman, geutek geutamong lam neuraka ban tujoh boh neuraka, ilôn tujoh uroe ka rata neuraka geuba. Azeub that-that geutanyoe teuh lé maté." Ka keuh raja nyan saboh peundapat geumeuiman dan ureuëng nyan beriman. Nyan, ureuëng nyang ka maté nyan geuberiman lom, karena gobnyan ka udeb, dan nyan hana treb maté lagée salom. Nyan, mangat tateupeue peuristiwa maté langsong nyan meunan. Nyan lé seubahagian bunoe watée ureuëng dua droe nyoe dan na sidroe ureuëng tuha, nan neuh Habib Najjar. Ka geumeuiman ngon ureuëng dua droe bunoe, ngon ureuëng utusan Nabiullah Isa. Lheueh nyan watée teubiet u luwa, saraja saboh peundapat ka geuberiman, ureuëng nanggroe han tem patéh, sehingga jipoh ureuëng nyoe beungéh keuutusan jipoh. Trohlah Habib Najjar. Watée kheun, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Hai kawöm, ka patéh ureuëng nyan lhée droe, hana geulakée ongkoh bak tanyoe, ilôn ka lôn beriman, beutôi nyang gobnyan peugah. Droe-droe saban. Hai mungken han tapeugah, han taberiman geutanyoe geucipta lé Allah, geupeugah, "Wa ma liya la a'budul ladzi," hingga abéh ayat. Mungken han taberiman. Ureuëng nyang beureusi hana geulakée ongkoh bak geutanyoe. Sehingga jipoh Habib Najjar. Watée jipoh Habib Najjar, kiban geuceurita lé Allah, mangat tapatéh ceurita maté nyoe, jih deh ka saboh bunoe. Lheueh nyan, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un, attakhidhu min dunihi alihatan yuriduni rahman wa yattakhiduni." Nyan. Lheueh nyan, mupat jipoh Habib Najjar. Lam ka jipoh Habib Najjar nyoe, nyan. Lheueh geupeugah lé Habib Najjar, "Inni amantu bi rabbikum fasma'un," lôn meuiman ngon Tuhan, ngon Allah. Fasma'un, ka deungoe, beutôi nyang gobnyan peugah. Droe-droe saban. Jipoh lah Habib Najjar. Meuceurita lé Allah, "Qila udkhulil jannata, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Habib Najjar nyoe watée lheueh jipoh, geuceurita lé Allah, "Qila udkhulil jannah, silakan tamong syurga." Allah Taala geuba roh Habib Najjar nyoe bak pintoe syurga, "Silakan tamong syurga." Meupet-pet Habib Najjar. Iban pet-pet, "Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Bak sangka lôn lé kawôm nyoe jak peuhina lôn jih. Jih keuh bloe-bloe bermacam-macam. Padahai jih sikira maté biasa lôn hana dumnoe tingkat. Jadi wab jipoh lé jih nyoe kontan lam nikmat syurga cukup tinggi. Bak pike lôn jikhianat, alhamdulillah. Wa ja'alani minal mukramin, jeuet lôn keu ureueng nyang termulia. Nyan, jeuet ureueng maté nyoe peuet macam. Meunyoe nabi, rasul, badan bulat lam syurga. Meunyoe ureueng syahid, han geubi kheun até, nyan nas ayat. "Wala yuqtalu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal yahyaun." Bèk ureueng maté nyan, bèk takheun ureueng syahid han geubi kheun maté. Karena gobnyan nyawöng bulat tamong lam syurga lagèe Habib Najjar. Nyan. Lagèe awak Yahudi jipoh ureueng Palestin, bak dianggap jipeuhina, padahai ureueng nyang syahid nyoe nyawöng bulat lam syurga. Meunyoe teuntra Palestin nyan nyang teuntra, kontan syahid. Ureueng inong aneuk miet nyang jilanya, pala syahid, saban ngon ureueng syahid cit. Nyan. Jadi, nyang keulhèe ureueng maté, geutanyoe ureueng beriman, uruek nyoe saboh taman daripada taman syurga atau saboh uruek daripada jurang neraka. Meunyoe ureueng kafé nyawöng bulat lam neraka lagèe jih nyang ureueng jih bunoe, nyang geupeudeb lé utusan Nabiullah Isa. Nyan. Jadi, nyang brôk tuboh, nyawöng hana brôk. Nyang janji di hadapan Allah uroe jéh, nyan keuh atra nyan nyang hana brôk dak lam kubur. Berbicara dengan malaikat Mungkar dan Nakir, pemeriksaan. Nyan. Sehingga di awak sumpah nyan paki, "In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum khamidun." Hana geupeutrön teuntra dari langét lé Allah, cuma trön sidroe Jibril Geukuk sigoe lé Jibril, putôh jantông, khamidun. Hana tinggai meusidoe. Meujuta ureuëng nyan sigoe kib lé Jibril, abéh mandum. Watée ka maté, baki, "Ya hasratan 'alal 'ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Ya Allah, peunyesalan that-that han kamoe deungoe naseuhat agama nyang geupeugah lé utosan Nabi Allah Isa. Kon tan lam apui neuraka, azeub that-that. Tapi peunyesalan nyan hana geutueng lé. Diabah, han geutueng lé doa, ubena doa jeuet. "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Nyang ureuëng nyan atau ureuëng nyang maté kafé, nyan na, "Rabbana, hai Po kamoe, absarna, neubi lom aneuëk mata, wa sami'na, neubi lom geulinyueng, neubi bu udeb lom, peunyesalan that-that hana kamoe taát Allah." Neupeuudeb peuseutôt mantong, ya Allah. Lôn neutaát, kamoe neutaát. Teuma, tukoe u ka rhot jih dih, na pernah jiwoe lom keudeh? Hana. Ôn kayée ka rhot na jiwoe lom keudeh? Hana. Meunyoe ka maté, hana lé udeb. Nyan. Jadi, nyang keunong azeub dan rahmat nyan jawong. Nyang brok tuboh, jawong hana brok. Nyan, jeuet lé tanyoe di antara rukun iman wajéb tapeucaya haba Rasul, haba kalam Allah dan haba Rasulullah, hadis. Ya. Di ureuëng nyang geutanyoe taát, han trok lam kubu, upah woe han lé cit. Lagée geutanyoe lam kandong hantom talumpoe untuk jak gisa, dan beungéh sikureueng nyang teukeudi beuet makanan nyan sikureueng, nyan darah sikureueng buleuen jak beuet geutanyoe saboh cupé, talakée tampa ureuëng beuet. Meunan keuh lazat makanan dunia geutanyoe, boh dian simanok sebagainya, watée trok alam barzakh, lagée makanan sikureueng buleuen jinoe. Wallahu a'lam, watée geuyue sangkakala keudeh di alam terakhir geubi syurga. Nyan, "Qad aflahal mu'minun." Sungguh keumeunangan geutanyoe ureuëng mukmin, geutanyoe nyang taát Allah, keumeunangan nyang geubi syurga nyang kekal abadan abadi. Nyan. Karena geutanyoe meunyoe kon ngon ileumé Allah, sang-sang ka cukup hebat jinoe. Padahai ngon artinya kon ngon ileumé Allah lagée artinya cangguek diyueb bruek. Cangguek diyueb bruek sang hana lé donya nyan keuh nyan hinan. Tapi watée takalon di ayat Allah, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Bersegera gata kepada perintah Allah, keampunan Allah, yakni taat Allah, sembahyang, puasa, zakat, dan sebagainya. Karena pakon? Geuseudia syurga lé Allah, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Syurga geujok sidroe-droe ureuëng geutanyoe nyang taat Allah, kon ureuëng tinggi, ureuëng seudeurhana. Seuluas langét dan bumoe tadong bak luwa langét. Nyan keu ureuëng tinggi. Meunyoe ureuëng tinggi trok 1000 kali teuk keudeh. Nyan, meunyoe bumoe cit ubeut. Dumna ubeut langét ngon bumoe. 1.300.000 boh bumoe saboh mata uroe barô. Nyoe taloh 8 menit ijak cahya. Dalam seumenit 60 detik, seudetik 18.300.000 kilometer. Meunyoe seumenit 18 juta kilometer. Enoe mata uroe 8 menit ijak cahya. Watée mata uroe miyueb 144 juta kilometer, watée mata uroe manyang 152 juta kilometer. Nyan bintang nyang miyueb 4 thon taloh. Bintang nyang manyang 8 thon taloh. Nyan ét langét nyang ka ban nyan langét peurtama rias ngon bintang-bintang. Meunyoe ban tujoh langét hana kureueng bak 100 thon taloh barô trok. Nyan hak sidroe ureuëng. Hana kosong. Keudeh hai bian jagong tanoh syeuruga nyoe malam hana lé lam bumoe. Nyan teuingat teuk bina rayeuk bumoe. Ya, bumoe nyoe sekitar 150 juta kilometer dak leubeh bacut. Nyan rayeuk bumoe. Nyan. Teuingat teuk nyoe ubé bumoe 8 miliar teuh tameureubot-reubot. Penduduk bumoe nyoe 8 miliar. Sedangkan luwah syeuruga keudeh seuluwah langét dan bumoe hak sidroe ureuëng, hana kosong. Ijeuet, walaupun takalon ureuëng ka geupeugah droe carông, padahai ban keunong iéleumé Allah lagée geupeugah lé Allah, keudeh-keudeh nyang keubiet-keubiet udeb dan hana tuha-tuha lé, hana maté-maté lé. Nyan, ijeuet lé tanyoe nyang taat Allah, bahagia ureuëng nyang maksiat keu Allah, peunyesalan. Ya, jadi nyoe faedah geutanyoe taikuti beuet supaya watée tawoe bak Allah hana lé peunyesalan. Ya, jadi meunyoe kon meunurot iéleumé Allah, ya, akhé jih binasa, akhé peunyesalan. Karena meunan jiteubiet nyawöng meugantoe alam, ureuëng nyang hana taat Allah hana lé jeuet keu manusia. Ya. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.